Iwui aming Wungreiso hoye. I aruirui Ukhrulli FXP India Suraksha wui office hi ina yangsangda khaleine. Ishina sāda khalei hi matailāk eina naoshinaobingli kachivat khayomhanā masāpaimara kajiwui project sāda khaleine. Thāda hi sākhavai, aruirui hi matailāk eina project khani, Project Mukti. Mukti hi Sanskrit ne, it means freedom from oppression kajine, exploitation. Chiakha, chieina Childline. Hinava Government of India wui project ne. Chi ishina Ukhrulli run sāda khaleine. Childline hiva matailāk eina it's a 24/7 service ne. Ina ngayāwui shift, shuti, Christmas, New Year ishi khikhala maleimane. Office hi soshone. Chieina hi matailāk eina naoshinaobing in distress, yang naoshinaobingli kachivat khayomhanā masāmangkai naoshinaobing, hibingna call sālaga khangachon pokhavaiwui service ne. Ishina authority maningsālala, ishi hi community eina authority or the government wui linkage ne ishina, ishina bridge ne. Chieina anything hithā kasak kapai leida, khangachon darkar sāakha, ishili rālaga ishiwui through eina authority bingli, service provider bingli link sāmipai. Matailāk eina naoshinao leida khalei avāvabing hi aware sāngasakngai, kala naoshinaobinglila aware sāngasakngai. Number hi ningli phungsangngai, 1098, 1098. Hi anytime, anywhere eina call sāpaire. Arui hāngkahai thāda naoshinaowui kasak leikahai, khangachon darkar kasā, sākahai kaji atam tharan call sāpaire. Call hi centralized call sāhaoda, call katāli tāre. Kha nana hāngki kajiva, ili Ukhrul Childline li connect sāmilu, kaji chi hāngma kajine. Chithākha ishili connect sāmihaora, ishina direct ngazeklaga, khi sāpaikhala kaji achuda, ot chithāda sāvāre. Ara matailāk eina hili theikasakngaiva, naoshinao kaji hi healthy child da khalei. Thāda chipa chi avāva school li normal life okthuilaga rākapai, rākai. Kha on the other hand, healthy child versus children who need attention. Thāda ishina matailāk eina deal sāda khaleiva, children who need attention. Means, hila khani shokra. Children in conflict with the law. Chiya naoshinaolaga, ain kailaga, khali kasāli, khangma khangsaoli zangkahai. Athumlila, ithumwui khangachon khami darkar sā jine. And the second one is children in need of care and protection. Marāsaida, o avāvana mathāda mayangsangthuda, mathālāk eina nganaomikhavai makhalei. Hithābingli children in need of care and protection da hore. Khanini hili ngachonkhavaiwui provision lei. Children in conflict with the law, ain kaikahai athumbing chili mathālāk eina counseling khuimilaga phaptāngasakre. Laga athum khalatta, o, i hi masāphungmara mo, kajiwui stage eina tangda counseling khuimire. Children in need of care and protection pa chiliva, shelter darkar sāla, pamkhavai maleithuda, government wui eina shelter provide sāmipai. Kashakazā darkar sāla, emergency cases li, chila provide sāmipai. Whatever, thāda naoshinao china hi darkar sāphungngai kaji chi, service leida khaleibing chili link sāmilaga provide sāmi. So that's one thing. Ara on the other hand, ishina Project Mukti da sāda khalei pa hiva, specifically child sexual abuse and human trafficking wui case bing hi, bing hi deal sāngai jine. So our main thing is awareness spreading akha leire, capacity building akha leire, awareness spreading for everyone. Yang naoshinao eina haophoklaga avāva kashungda community leaders, church leaders katongli awareness spread sāi. Chieina capacity building. Chiakha theiphalungki kaji, for example, naoshinaobingli directly ot sāda khalei ojābing, or department bing, even police bing. Police bing hi police sāhaoda theiser kaji maningmane. Athumli time to time capacity building darkar sāi. Yang, chieina hibingli capacity build sākhami. And if there is any case, yada naoshinaoli phasāmashatmikahai leiakha, direct intervention darkar sāi, direct assistance darkar sāi, athumli help khami darkar sāi. Chi chiakha. Then the government stakeholders bingli advocacy building, yang, hi mathālāk eina maleiakha, department leisālala, ot mathāda masāthurakha, service chi marāshungthurakha, khi sāpaiura. Chieina athumli advocacy sālaga, ot mathāmeida sākhavai, kajiwui hotnā kazat hi. Hithāda apong kathum mati eina, ithum matailāk eina human trafficking eina child sexual abuse maramli, thāda ot sāzatda khaleine. Ishiwuina matailāk eina, our main take is, ishiwui project hi leishon kaji maningmane. It may last for another 2-3 years. Yang, kha project ne, it will finish up one day. Kha ishina chieina, hiwui awareness, hiwui capacity building wui level hi maintain sākhavai. School li vāakha, we have clubs in schools. And we call that clubs as CASAT da hoi. Clubs Against Sexual Abuse and Trafficking da hoi. Then school kachungli, Ukhrul school kachungli, except for one, two, ishi naoshinaowui club lei. And we meet them at least once or twice in a month. Laga we orient them on these issues. Child sexual abuse, child abuse mangwui maramli maningmana, but on other various issues also, like life skill education, which includes self-realization, problem solving, creative thinking. Hibing hi katonga matamsei kha ithumwui naoshinaobing hi kasā kapai kharā tharan face masākharar chang, hi masāngasakngaimana. Chiwui vang eina life skill education la ithumli impart sāi. Da chiwui culture chi school chili establish sāhaiakha, ishi zathui sālala, project hi khavai sālala, chiwui awareness level chi maintain sāngasakngai. When we go out to village, village li kachunga ishi church wui through la zatai, because village level li regular sālāk kahai platform maleithui. Church li platform leihaokida athumli vālaga human ramli awareness mi, awunga, shanao longwui kathānabing, government wui agencies bing jiakha, ASHA kathā, Anganwadi worker kathā, school wui ojā kathā, hibing katongli hokhuilaga, church la zanglaga, we encourage them to form a committee. We call them as vigilance committee actually. Chieina athumli ishina training mira, athumna migration register maintain sāra, iramwui eina khipā Meiteili li pam, number kayākha khi ot sā, khi company li ot sā kaji mathālāk eina maintain sāra, chithākha kasā kapai rāshokla, it's easier to intervene. Machon khavai paimei. Hithā matheilāk thuda, khangachonla saklāka. Chieina ithumwui eina ayarli shokra jiakha, basic orientation, hithāda shokka, hithāda ningshirki kajina, o hithāda class shiki, hithāda hili hoki kajina, kaji basic orientation mikhavai village level li committee form sākahaibingna responsibility khuira. Chithāhaiakha, ithumwui mi ayarli mashoklu kaji maningmana, kashok. Ishina aruirui direct intervention sāda khaleiwui maramli hānglu jiakha, we have counsel little more than 100 children in conflict with the law. Yang chiya khalik sāzanghai, gang fight sāzat kasā, hithābingli, a little more than 100 chokli ishina counsel sāmira. Counsel sāmi just one time maningmana. Condition athishurda six times darkar sākha, seven sessions darkar sākha chiya athishurda counseling sāmi. Yang, on the other hand, children in need of care and protection. For example, naoshinao child sexual abuse wui victim bing hili jiakha, arui rāshungda we have handled about 15 or 16 cases. Ishi 2016 eina haophoklaga arui rāshungda hili thāda case hi handle sāhaira. Da athumliva government wui mechanism hi mamathāmada joli, ngalang ngalangda sāmi khavaiwui kira provision chi maleithukida, ishiwui eina sāmilaga medical attention khamila, counseling khamila, o forensic department Ukhrulli maleithuda Imphal li thānkatāla, hikathā hithāda sāmida khaleina. Yang, chieina ina akha hānglu jiakha, Ukhrulli before we come, POCSO case report kasā hi, I think it was zero. Okay, I'm not too sure. Kha POCSO case, naoshinao child sexual abuse wui report kasā hi, police li kharā hi, I think there was not, none, okay? Kha ishi rālaga hithāda yang eina school li awareness yang eina spread sā chieina, I'm not taking the credit, kha in general awareness hi chungsang chieina, arui rāshungda POCSO case report sākahai, I think there will be something more than 20, yang. Da chieina chi thāda ishiwui shell la zangngaida i hāngngai, thāda impact lei yang. Da chipa chila hāngngai ko. Chieina another thing na, ithumwui human trafficking victim maleimana kaji hi, it's wrong, because we're handling cases almost every year. Then human trafficking case hi handle sāi jiakha media li, social media li sangpai maningmana. Hi confidentially maintain sāhaokida. Chiwui vang eina, matailāk eina, Mumbai li, Delhi li, athumli rescue sākahai tharan, home investigation da khalei. Unless home investigation is done, athumli release masāpaimana. Chiwui vang home investigation hi kachungkha ishina sāmida khaleina. Da chi almost every year ishi case makasing maningmana. Da chieina thāda aware sāngasakngaiva, this is something not foreign to us. It is very much relevant and it's happening here. Naoshinaobing or trafficking victim bing sihaoda, ishiva tang ina khang thāda bridge sāhaokida, thong sāhaokida, ishiwuili rehab sākhavai facilities maleimana, kha government li lei. Yang, Ujjawala Home da leilei, trafficking victims wui vang, Swadhar Home da leilei, Ukhrulli mai leiya, function makasā kasā chi question akhana. Then athumli link sāmira, chikathā victim bing chi haikhavai shelter vang haimira. If it is a child, ishiwuili government na scheme milaga run sāda khalei naoshinaowui home kathum leilei. Yang, chili connect sāmilaga chiwui facilities chi khuipai. If it is a child in conflict with the law, athumli children home li mahaimana, we keep them in observation home. To Ukhrulli arui maleimana. Chi makhalei vang eina we have so many problems. Kha anyway, district administration khani kathumli hāngrāchungvaina, Ukhrulli hi darkar sāhaira chi. It will be child sexual abuse. Hi, it's very difficult because inala hi mathālāk eina confidentiality haimihaokida saklāka kha. Okay, there was an incident where a neighbor raped a girl child, and unfortunately, or kathāda hāngni khala matheimana, she was impregnated. Then that's the severity of the case. Then she was completely traumatized. She was threatened. Then kahāngla mahānglei da rāshungmei. Kha obviously impregnate sāhaoda naolai na theihaowa. Then, and abort sākhavai stage la kānao. So nao chila pharākhui pamei, kha surrender sāhaowa. Yang, then any nao surrender sāpai. Mi adopt sākhavai puida khaleina. Then nao chi surrender sāhaowa, laga, that's the case. The accused is arrested. Kha ithumwuili aware sāngasakngai pava, Indian judicial system hi tappai. Chiwui vang eina, hiwui katapwui vang eina, charge sheet kasāli katap ngatei, final conviction judgment tākhamili katap ngatei, kachiwui maringphā khangarok, chiwui difficulties va leipapam ko. Ithumna hikathā issue address kasāli theiphalungki kajiva, victim bing hili victimize sāluikahai kaji leikapai. Yang, chieina accused bingli, makaphā kasābing chiliva, thāda yangkhai thākhameina, yangkhai khai thākhameina. Shanao, matailāk eina ithumwui situation li shanaoli victim sāna, athumli victimize sāluishit chi. Laga mi katongana school kālala, church vālala, bazar shokhala, hipaina. Hipaina china tukmikahai pa chi, ta pāng kaji chi, this is very heavy for the victim. Yang incident shokkahaiwui khangashei kachotli henmeida, school makākapai, church makākapai, yaruili machatkapai hina mirin paida leishising sāka. Chieina ithum theiphalungki kaji pava, awui khayon khikhala maleimana, khamor eina kahāng mang maningla, we should accept that. Yang, a hi innocent sālāka kajiwui acceptance plus chiwui athishurda ali victimize masālui kaji, ostracize masā kaji, stigmatize masā kaji chi, it's very, very important. Chithākha awui healing process chi thakmeikhara, and she can live a normal life again. Chi maningakha saklāka. Yang, ali shokkahaiwui incident chiwui khangashei ngasoda, arui hithāwui stigmatization leiakha normal life ungringki kaji hi saklāka. Chieina chithā mashokkhavai awareness level hi chuiphungra. Hithāda mashokkhavai khi sāra, for example, naoshinaobingli kateoda leikhavai eina private part maramli aware sāngasakra. Mi masāzapaimanei, nanala mi kapā masāzapaimanei chi aware sāngasakra. Kali kathāda sāzakha, sāzara jiakha inform sālu, action khuiphungra. Yang FIR thāhaosa jimnim ko. Kha chikathā sāda khalei mipā chili vālaga, ai, na naoshaoli masāphalu chi mang hi khang darkar sai. Yang and it works. Then awareness level hi maleiakha, rāshokkahai tharanlila sākhavai, vākhavai matheithu. Yang marāshokkhavaila masātheithu. Yang chieina awareness level hi high sālāk eina yangsangngaiya ko. Thāda ithumwui, thāda eina ithumwui, khareli community li challenges hi, arui khangkahai thāda stigmatize kasā. Hina victim pali tarākha chotngasaka, plus open la masāngasakmana. Yang, iwuili rāshokkahai, i open sālengmana. Why? Inao ngalāvali, inao mayarali maleishi maningmana, mangachon kahai maningmana. Kha iwui shimkhurli stigmatize sāhaora, inao ngalāvali stigmatize sāhaora kajiwui vang eina open sāmana, report sāmana. Kha I'm telling you, report masāakha, chiwui result china chakshimei khare. Because ali awui psychologically sāzakahai, physically sāzakahai, medical attention darkar kasā, psycho support, social support darkar kasā, counseling support sā, mamilākmara, report masāakha. Yang, chithākha mirin paida chiwui khamā chi ava leilaga healing marāmara jila. Yang report sāphalungki jina, report sālu, laga yaruinala theiphalungki jiva. Hikathā hiva, khalinao tukkhui thāda deal masāpaimana. Yang, victim bing hili ya, khipānakha khikhala hāngkhavai, social media li zatkhavai darkar masāmana. Athumli ya, ngaironda deal sāki kajibingna sāra, kateibingna khamatui darkar masāmana, katheila darkar masāmana. Chieina tang akhali thāda rape shokhaowa jiakha, duk kasāmihaowa jiakha, khipāli do chi mangthinglu chi darkar masāmana, because it will not help. Chiva china chakshimei ngasakda khaleina, yang. Chieina chiva chi aware sāngasakngai. Chieina khanao sāda ina appeal sāngaiva, avāvabing, naoshinaobing katonga, hikathā rāshokakha mangathumlāklu. Ngathumkha nawui vang chakshimei. Khamā leiakha, mangahākha, khamā chi suipai. Yang mathānna zangaipai. Chieina chithāhaowa hila. Khamā leiakha ngahāki jina, laga raingasakki jina. Chieina mangathumlāklu, ngathumhaiakha china khamathā mashokmara. Moreover, hikathā hiva, thāda eina sexual abuse kathāwui, emotional abuse sāwui wound hiva, yang, it's very deep, heal masāakha, address masāakha, mirin peida chiwui kachot kachāng chi phungki kajina. Then hi mangathumlāklu chi, so client hāngngai, ithumli report sālu. Vaoda leiki kaji maningmana, ithumna singda khalei case kachungkha mina matheimana. Ithumli address sālu, report sālu, laga ot sāngarumsa.